Hello, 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 awut ke Bɛ̈nydït, raan tök aca tïŋ. So, ɣɛn acï kɔn bɛ̈n Facebook nyin nhiak ku kaar ba bï wëët. Ke ɣɛn cï naŋ technical issues, telephone aca ke bɛ waar. Ya luel ka dhil a wifi, wifi cï niɔp. But an läŋ cï rɔt bï ba looi. So yen ke në cïn we video thiin në aca tïŋ, ɣɛn ë cï gɔl, but akë rɔt bï lëu. So, yïn raan töŋ cï bɛ̈n yïn ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An läŋ Nhialic awäda, bï can bï ŋadï bï lɔ tueŋ, kë cïn yic disruption. Taban, ke ka ke wifi ku network ku ke ka yïn la ka aköl kɔ̈k acie luui apiɛth. Aköl kɔ̈k aa kɔc luui, ku aköl kɔ̈k aa luui apiɛth. So, acïn këda, kë piɛthden, you know, të tɔ̈ wɔ thïn, yïn lë bä dhiac kï yïn la dhuk, ku dhiac kï yïn bɔ̈, yïn dhiac kï yïn la dhuk Facebook nyin. An cï bï bɛ ket, ku an cï bï bɛ jam arëët. Ë Bible da, yen ka ben wɔ la thïn. Ë ca gɔl wën, ke video tï ku video acï bï nuat. So, aba cuk bɛ gɔl min jadid. Këdɛn ben wɔ piŋ thïn ë yeköölë, ku rin cïn ë cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛr. Këdɛn ben wɔ piŋ thïn ë yeköölë ë buŋ, Atɔ̈ Nyuɔɔth. Atɔ̈ Nyuɔɔth cök dït ë 3, yïn bï ciɛɛr aba gɔl ë cök thiin 7, ku ba la kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 13. Yen ke kë ben wɔ jam thïn, an cï bï gääu arëët. Wek kɔc bï bɛ̈n ke we cï gääu alë, we bï video ba jäl bɛ ŋɛi puɔl. So, ë Bible da yen ka jam lë. Buŋ Nyuɔɔth, cök dït ë 3, cök thiin 7. Alueel, gäär malaikai tɔ̈ kanitha, gäär malaikai de kanitha tɔ̈ në Philadelphia. Ku ye kek käkkä luel keek në yen, yen man lajik, ku ye ya yiic, ku ye tɔ̈ ke mukta de David, yen man ye liep, ku cïï raan bï ye lëu në thiik, yen man ye thiik, ku cïï raan lëu en në lip. Ye luɔidu aya nyic, ŋëm, yïn ca yiën thoŋ ye ɣɔ̈ɔ̈r, cï raan lëu en në thiik. Në kë nɔŋ yïn riɛɛr thii, ku ca wɛ̈tdiɛ̈ ya muk, ku kën rin cä ya jai. Ŋëm, yïn yiën kɔ̈k amanɔm de Catan yic. Kɔc ye jam ye yek Judai, ku cïk ber ya keek, ye ya lueth ë yïk töör, ye ya lueth ë yïk töör. Ŋëm, aba ke cɔk bɔ̈, bïk bï ya duur piny në yïnɔm, ku bïk ya nyic lan cän yïn nhiaar. Kë cïn wɛ̈t de liɛɛt de apiɔ̈u muk, abän yï ya muk në thaa them yïn aya. Thaa bï bɛ̈n bï piny nɔm, thaa bï bɛ̈n bï piny nɔm lɔ̈ny nɔm ëbɛ̈n. Thaa bï bɛ̈n bï piny lɔ̈ny nɔm ëbɛ̈n. Bï kɔc them, kɔc ye tiɔp cieŋ nɔm. Ɣɛn bï dac bɛ̈n, kuak kë tɔ̈ ke yï arëër. Bï ciën raan bï gööldu lööm. Raan bï tiam, aba cɔk ye meen de luaŋ de Nhialicdiɛ̈. Ku cïï ber kän ya lɔ biic thïn. Ku rin ke Nhialicdiɛ̈ aba ke gäär në yekɔ̈u. Ku rin ke paan de Nhialicdiɛ̈, Jeruthalem jöt, man bï bɛ̈n piny nhial ënɔŋ Nhialicdiɛ̈, ku gäär rin jöt cä. Raan nɔŋ yïth, kënë piŋ kë lëk në Jɔŋdït lëk kanithai. Ee kënë wɛ̈t Nhialic, ë Bɛ̈nydït aye leec. So, acuk piŋ kë lueel Bible. Yecu Kritho, yen ë ke gɛ̈ɛ̈r nɔŋ message. Alë malaikai de kanitha de Philadelphia. Taban buŋ Nyuɔɔth, Yecu Kritho, ë malaikai kedhorou acï ke gät. Malaikai kedhorou, kanithai kedhorou. Kanitha de Philadelphia, alueel ë gäär malaikai tɔ̈ në kanitha de Philadelphia, ke Jɔn ka yök ya. Alueel ë lɛ̈k yen ke ka ke ka gät keek. Në yen, yen man la jik, ku ye yith, ku ye ya yith, ku nɔŋ muktar de David, man ye liep, ku ka cïn raan lëu en ë thiik, man ye thiik, ku ka cïn raan ye lëu në lip. Yecu Kritho, ë tënë, kë kɔn lueel tueŋ ë tënë, akɔɔr anyuɔɔth ye ŋa? Akɔɔr anyuɔɔth ye ŋa? Ku raan ë gät, alueel ke malaikai. Malaikai de kanitha. Ke yen aköl kɔ̈k, buŋ Nyuɔɔth ayen wɔ duɔ̈r ya careful. Wɛ̈ɛ̈r yen wɔ ye waaric. Ë kɔc kɔ̈k ayek lueel ku lueel ke malaikai aya abun. Kɔc ë wëët ë wɛ̈t ë Nhialic. Ku aye kɔc kɔ̈k ayek lueel alä, akɔc acie malaikai. Kɔc aye kɔc. Ku kɔc kek aye Nhialic de pan nhial. Kek aye wëët ë lueel ke. So kënë abï jäl tɔ̈ ya, but agɛ̈r malaikai. But ë thökde, aye Yecu Kritho ye bï la lueel, lueel raan nɔŋ yïth. Kënë piŋ ë kënë. Ɛn ku yïn, wɔ ye kanitha. So ke wëlkë, abuk ke piŋ. Ana de ke Yecu Kritho ajam ya kënë yïn ku ɛn. Ku ajam kënë malaikai. So Yecu Kritho ë rɔt identify, cï lueel ku lueel lë, ë ka ke ka lueel ke yen man la jik. Acïn raan dɛ̈ la jik. Acïn raan dɛ̈ la jik tënë pinynhom. Kɔɔr ba music tääu röt piny määth. Acïn raan dɛ̈ la jik tënë ë pinynhom, ee yen ye tök, yen ye tök yen Yecu Kritho. Can ë Bible aye lueel wɔɔk, wɔ kɔc ke pinynhom, alueel, ye Bible lueel wɔ ye la jik de Nhialic në Kritho yic. Yecu Kritho ye tök, yen ka la jik. Ku Nhialic yen ka la jik. Can anɔŋ kɔc jam ku luel ke a Yecu Kritho cie Nhialic aca piŋ. Yak piŋ nɔŋ kɔc kɔ̈k. Agut cï, you know, aye ŋadï, kɔc ke Asia acï gam. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Lakin abuk piŋ tënë. Man adë ke Yecu Kritho, yen ë Nhialic. Yïn ku ɣɛn, ku wek, wek kɔc daai tënë kë, wek, wek cïn problem. Wek cïn problem wën ë kënë. Acuk piŋ në Bible yic. Acuk piŋ në Bible yic, ŋadï, ë buŋ ŋadï. Acuk piŋ ë buŋ Yithaya. Yithaya cök dït ë 6, cök thiin ë 3. Ai therabim, ke ka jam. Aluel la jik, la jik, la jik. Nhialic de rɛɛm, nhial ku piny, athiäŋ në nhuɔɔmdu. Cï raan dɛ̈ la jik, ë? Acie cuk piŋ në kë cï Yecu Kritho lueel, ka lueel ke yen, yen man la jik. So, kënë ë title de Nhialic. Acuk piŋ ya de buŋ ŋadï, këdäŋ, ë Nyooth yic. Nyooth cök dït ë 4, cök thiin ë 8. Anɔŋ läi cä ŋadï gɔ̈ɔ̈l piny, cï thööc, acï gɔ̈ɔ̈l piny, ku aluel ka ye lɔ̈ŋ aköl ku wakɔ̈u. Aye lɔ̈ŋ aköl ku wakɔ̈u. Ee kë luel la jik, la jik, la jik. Ee ya këde Bɛ̈nydït Nhialic. Nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. So kënë ee ye confirm, man adë ke Yecu Kritho ë Nhialic. Acï lueel ya dë ku lueel an ke yic. Yen ke bɔ̈, bï wɔ bï lɛ yith. Akan a jël ku tïŋda, wɔ kɔc ke piny nɔm. Na kën mamadu ku babadu kën kë yïn piööc, kën kë yï lɛ̈k, ku luel akënë ake tim, ku luel akënë ë liɛɛt, ku luel akënë ajer, ku luel akënë ke yï, ke kënë. Kë nɔŋ kë nyic. Cï lëu ba nyic. Na lɔ dït rɔt ke wën ë läi, ke kë ye läi looi, ke yen ke looi, because yen ke kë nyic. Kakë paan nhial akucu keek. Kakë paan nhial, kakë awäda akucu keek. So yen ke cïn wën töŋ de Yecu Kritho nyuɔ̈th bɛ̈i. Acï bɛ̈i, cï tuɔɔc cï tënë piny nɔm. Can bï wɔ bï lɛ yith. Can ë Bible ë ye lueel wek, wek kɔc tɔ̈ piny nɔm tënë, wek tɔ̈ adhuɔmic. Wek cï ke dhom. Anyicku adhuɔm atɔ̈ tënë dhatu piny nɔm tënë, wek röt dhom wɔ pɛ̈i. Lɔɔr nɔŋ raan dɛ̈, raan ëlë bï bɛ̈n ku lueel, "Ai, walai, yen a wëuku, ku wëuku ka ba ke la tääu ŋadï yic, bank yic, ku ka bï la dhith, ku na ye 1 month, ke the 100 alë bï ya 1000, ku na ye the 1 year, ke alë bï ya 50,000." Nɔŋ kɔc dhum ya. Ku na piŋ keek, ku gam wëuku, wëuku acï bï la bɛ̈n. Ai cɔl adhuɔm kënë. Because adhuɔm acï nyic, ku adhuɔm arac. Kan dɛ̈ na jël dhom aya, ku jël wëuku la riɔ̈ɔ̈k aya, kïn mit piɔ̈u, kïn cï piɔ̈u mit. Ku na tɔ̈ adhuɔmic, ka cïn kë piɛth thök kenë yïn. Yïn ye dhom, thaa thok ëbɛ̈n, dhom, thaa thok ëbɛ̈n, yïn ye dhom, thaa thok ëbɛ̈n. Alɔ bï ke kuɔl lɔ bï rac. So adhuɔm ë käŋ rac. Ku adhuɔm ë ka ku rac. Dhuɔm ë ka ku riɔ̈ɔ̈k. So aluel wɔ tɔ̈ piny nɔm tënë ke wɔ cï ke dhom. Wɔ tɔ̈ adhuɔmic. Wɔ kuc kakë paan nhial. Yeth ke Nhialic awada kucku. Nhiëër Nhialic awada kucku. Ka piɛth ye Nhialic cï Nhialic ke luɔ̈i wɔɔk, acuk ke nyic. Ku atɔ̈ piny nɔm tënë. Akan dɛ̈ na daai ke kake, na daai yï tim, tim luɔ. Yïn cam tufa, yïn cam manga, yïn cam jawafa, ke ka piɛth ka. Ku ka cï tïŋ, man adë ke Nhialic ke looi. Acï nyic man adë ke ke Nhialic yen ke yïn yïn käkä. Yïn cam bas ana ya kɛn ë yïn ya. Tɛ̈kde wë mit gup akuɔc, ë nyiɛckë. A jäl ke bï nyic wäär cïn Nhialic cïn aliu nyin, guɔ jäl nyic jäl ka ke Nhialic jäl ke tïŋ. Ca luɛl tïŋ ke geek dït cï wɔ göl piny tënë piny nɔm. Ë ka piɛth ke bɛ̈n. Ë Nhialic yen ka looi ke. Ku yen Nhialic aye lueel ka tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n ka ka cä. But acie lɔ wɔ nhïïm, acan wɔk, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï cɔɔr, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï miŋ, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï thou, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï määr. Ke acï wɔk ë cä piŋ. Ka cïn Nhialic de pan nhial, acïn Yecu Kërtho cï tuɔ̈c. Bï wɔ bï lɛ yith. Ade ke Nhialic ë nhiaar wɔɔk. Nhialic ë piɔ̈u kai wɔɔk arëët, ë wɔ päl kärɛc kuɔ. Nhialic ë wɔ ɣɔɔc, wɔ cï ke ɣɔɔc në riɛm de Yecu Kërtho. Wɔ cï ke päl kärɛc kuɔ, wɔ cï ke yiën pïïr athɛɛr. Let's see. Wɔ cï ke, ë wɔ lɛ thon cïn wɔ thou, ku ë kucku. Wɔ cï ke bɛ lɛ, ë wɔ lɛ ë pïïr athɛɛr, ë wɔ lɛ ë pïïr jöt, ë wɔ lɛ ŋadï, ë puɔ̈k cïn wɔ puɔ̈k kenë Awa. Ke ka ke bɛ̈n, aa ka ke kuc keek. Ayoku cɔɔl man adë, na cï dhiëth tënë mamadu ku babadu, cï dhiëth ke käŋ athök. Yen ke pïïr kënë. Why? Because acïn ke nyicku ka ke pan nhial. So Yecu Kërtho yen ke bɔ̈ piny nɔm tënë, bï wɔk bï lɛ yith. Ku acï lueel yith, raan ye gam yith, yen ke yith kën Yecu Kërtho gam. Ba nɔŋ kɔc cie gam yith. So na yök raan ke lueel, walai, kënë ka ca gam, ku kënë ka cie yi, ma ë raan acie gam yith. Cï Yecu Kërtho cï lueel ya. Ɣɔn thiëc Pontius Pilate en. Alueel, what is the truth? Yeah. So yïn, yïn raan daai tënë, yith anyic keek, ku lueth anyic keek, ku yɔŋ ye yic luɔ̈i, ku yɔŋ ye lueth ye luɔ̈i yïn. So Yecu Kërtho bɔ̈ bï wɔ bï kony, bï wɔk lɛ yith. Yen ke kë cïn jam tënë, alueel ke kakë, ka lueel ke ke yen, yen man ye ya yith. So he is the only one man wɔ lɛ truth. Kakë pan nhial, ë yen, yen ka bï ke bï lɛ̈k wɔk. So yen ë rɔt identify ënɔŋ ŋadï, ënɔŋ malaikai, ku yen ke cökdu. Ë rɔt identify ënɔŋ wɔk. Can ë kɔc kɔ̈k lueel ë Nhialic ë yöŋ yen lɔ bï bɛ̈n, ë Wënde cï tuɔ̈c. In his likeness. So ke Yecu Kërtho, ku acï jäl lueel, cï lueel anɔŋ muktar, muktar de David. Muktar yöŋ symbol muktar ë riɛɛr. Acan acï Bible acï lueel, acï Bible acï lueel, ku lueel lë meth abï dhiëth. Ku ke bï ya bɛ̈ny. Abï dhiëth kuat de David yic. Ku ka bï ya bɛ̈ny athɛɛr ku athɛɛr wadë. Bï ya bɛ̈ny athɛɛr ku athɛɛr wadë. Ku ke yen, ku e yen, yen Yecu Kërtho. So yen a jam aluel le muktar David atɔ̈ kënë. Manatu yen, yen ke naŋ riɛɛr. Ku yen, yen ke mɛnh ɣɔn luel, aka bï bäny abï lööm, ku bäny abï tɔ̈ kenë yen athɛɛr ku athɛɛr wadë. Ku ka tɔ̈ yadë ë lëk thɛɛric, ë cï Bible lueel ya. So yen, Yecu Kërtho ë rɔt identify tënë, man adë ke yen anɔŋ riɛɛr. Anɔŋ riɛɛr në kë tɔ̈ pinynhom ëbɛ̈n ëtënë. Ku anɔŋ riɛɛr në malaika nhïïm ëbɛ̈n. Ku aa malaika cï gät, ku malaika kën gät. So kënë, Yecu Kritho ë rɔt identify. Alueel ëlä, ë ke yen man ye thiëk. Acï bap thiëk thok, ke cï raan bɛ̈r ë liu. Ku bap Muktar, aŋicku, man adë Muktar ku tɔ̈ kenë yïn. Ke cï raan lëu bï bɛ̈n ɣöt ɣöndu, të cï kën yïn ë gam. Ku cï raan lëu bï lɔ bï ɣöndu të kën yïn ë gam. Kënë ë kër pinynhom kë luɛɛl. Ë Muktar ë ɣöt pinynhom kë tënë yen ka luɛɛl. Can Muktar, power de, ŋadï atɔ̈ kenë yïn. So Muktar is symbol of power. A symbol of authority. So alueel Muktar atɔ̈ kenë ɛn. Ku bam cï lieu thok, cï raan lëu bï thiëk. Ku bam cï thiëk, acï raan lëu bï liu. Ka buk ke piŋ alë. What does that mean? Bam cï lieu thok. So yen tënë, yen ka cïn, ŋadï, cïn malaikai. Kanitha de Philadelphia, yen ke kanitha cï luui apiɛth. Acïn kërɛɛc cï yöö nɔŋ en. Acïn kërɛɛc cï yöö ënɔŋ kanitha. Acïn kërɛɛc cï yöö ënɔŋ ë malaikai. So nɔŋ kanitha ë piɛth. Kanitha ë lui apiɛth atɔ̈ tënë piny. Ku kanitha cï lui apiɛth atɔ̈ tënë piny nɔm. But kë bï wɔ kony, ake wël le Yecu Kritho le ke wɔ ke le ke kanitha, can bï kanitha bï rɔt, ŋadï, bï rɔt cɔ̈p piny. Ku bï tïŋ yeŋö looi. Na cï cath dhël piɛth, ke bï rɔt wel. Acan Yecu Kritho yïn kɔc opportunity ye jam yic. Ë kɔc lɛ̈k kë cï tïŋ, ku le kɔc të ben wɔ ye luɔi thïn, ku nyïn kɔc, ku le kɔc man adë ke yen abï kɔc riɔu. Ë bɛ̈n ke kanitha ë ke ye. So abun, I encourage them, bï ŋadï bï kueen. Ke wël le ke kanitha ë ka. So yen, raan, or malaikai, acï Yecu Kritho cï jal lueel ku lueel luɔidu anyiɛɛi. Alueel luɔidu anyiɛɛi. Can Yecu Kritho aye omnipresent. Atɔ̈, acïn të liu en thïn. Yïn tɔ̈ tëdun tɔ̈ yïn thïn tï, ku ka tɔ̈ kenë yïn. Ku an tɔ̈ tëdiɛn tɔ̈ ɛn thïn, ku atɔ̈ kenë ɛn. Ku na lueel ë mɛɛt wɔ nhïïm, abuk röt tïŋ ye thaa jiɛm wɔ ke mɛɛt wɔ nhïïm in spirit. So acïn kë yen nuan. So acï lueel luɔidu aca tïŋ. Jɔ lueel ku lueel lë, yïn ca liep bap. Bap ë lieu. Bam cï raan lëu bï thiëk. So kënë ë good news. Nhialic de paan nhial ku cï bap lieu nɔŋ yïn, ee ke piɛth. Ku bɛ̈ɛ̈u yöku ke piŋ, bɛ̈ɛ̈u agäk. Ye bam ŋö cï Nhialic lieu yïn agut cï yïn, yïn raan daai tënë, anɔŋ bam cï Nhialic lieu yïn, anɔŋ kë piɛth loi rɔt tënɔŋ yïn. Ee bap kënë, bap kë cï lieu nɔŋ yïn. Ee Paulo yen ka jam, alueel lë, ŋadï ë buŋ Galatians, Kalathai cök dït 4, cök thiin 3. Alueel ku yakë lɔ̈ŋ në wook ëya, bï Nhialic wɔ ya liep thok, bï wɛ̈t de laar biic. So Nhialic de pan nhial, alëu bï lieu thok, alëu bï lieu bap, bï wɛ̈t de ba laar biic. Alëu bï lieu thok. Cïman ŋadï ë kɔc thɛɛr wën kë, yï Paulo. Yen ke lueel Paulo tënë. Alueel yakë lɔ̈ŋ, bï Nhialic de pan nhial, wɔ ya liep thok, thoŋ ben wɛ̈t de laar biic. So Nhialic de pan nhial, ku cï tooc, or, you know, yïn luel wɛ̈t Nhialic, ku yïn lui ku acïn kë la tueŋ. Baba kënë liu. Ë ka nɔŋ kë tɔ̈. Because Nhialic ku cï bap liu, ke yïn lɔ wala yïn lɔ, you know, anɔŋ abun dït cuk ke tïŋ wäär. Cï man yï Billy Graham, akɔc cï ke liu bap kaka. Ee kë na lɔ raan gun paan leer en thïn ke raan gäk piny ë thiäŋ. Cän bï piŋ wɛ̈t Nhialic, ee raan cï liu bap thok. Kɔc cït man yï Garaŋ Anyieth, aake liu bap thok. Bam ben ke wɛ̈t Nhialic, ben ke wɛ̈t Nhialic laar biic. Yeŋö acï Bible acï lueel ëlä, yïn ca liu bap. But anɔŋ reason yen ë liu bap. Alueel ëlä riɛldu akoor. Alueel riɛldu akoor. But yïn cï wɛ̈tdiɛ̈ aca muk. Wɛ̈tdiɛ̈ aca muk. Ku yïn kë rin ca jai. Yïn kë rin ca akënë ke jai. Yen raan ë gɛ̈ɛ̈r athɔ̈r, raan ë gɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈r. Aniɔp, riɛlde cï rir, riɛlde aniɔp. Wɛ̈t Nhialic akën puɔ̈l. Ku rin ke Yecu akën ke jai. Ee kënë, acïn Yecu Kërtho, acïn raanë, yen ke cïn piɔ̈u miɛt ënɔŋ en. Go lieu thok. Thoŋ ben wɛ̈t de Nhialic, thoŋ yïdha ye thoŋ ben wɛ̈t Nhialic laar biic, ee kënë jäl bɛ lueel tënë. But thou ka juëc. Ee lieu thok. Ku yen ke cökdu we abun tɔ̈ man. Na nɔŋ ke kɔc geer nhïïm, ku ka buk tïŋ tënë, nɔŋ ke kɔc geer nhïïm, acï bap ca lieu thok nɔŋ yïn, ke nɔŋ ka geer kɔc nhïïm. Ku abuk ke tïŋ tënë. Ku acuk piŋ tënë nhial, ë buŋ Galatia. Aluel ëlä, okay, aluel ku yak lɔ̈ŋ në wɔɔk ya, bï Nhialic wɔ ya liep thok, bï wɛ̈t de laar biic, buk ya lëk në kakuɔm. But anɔŋ të cïn Paulo cïn ë lueel yedë, acï lueel man adë, acï ca lieu thok. Ke ŋadï atɔ̈, kɔc ka tɛɛr, adhiac ke tɔ̈. Acuk ke tïŋ. Raan ëbën cï Nhialic cï lɔi. Raan ëbën cï Nhialic cï cɔɔl, ë naŋ kɔc ka tɛɛr. Ë naŋ kɔc ka tɛɛr ye bɛ̈n ënɔŋ en. So yen raanë, yen malaika ye, ë lieu thok. Ku na cie liu thok, ka cï Yecu Kritho cï jäl lueel, ku lueel lɛ ka nɔŋ amanɔm de Catan. Lueel amanɔm ë Catan atɔ̈. Alueel ka jam, yek Judai, ku cï Judai, ku ka cie kek. Ke kɔckë, ai kɔc ka tɛɛr. A kɔc bɛ̈n bï kanitha bï riɔ̈ɔ̈k. Ku kë cï Yecu Kritho cï tïŋ. Je lueel ke kɔckë. Alueel ka ba ke bɛ̈i, ku ka ba ke cä tuk ke nhiɔl piny në yïnɔm. So Nhialic de paan nhial, alueel acän bï nyic man adë kë yïn nhiaar. Kë yïn ca ya nhiaar. So Nhialic de paan nhial anhiaar wek, wek kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï, ku yakë gum. Ku ka bï kɔc atɛɛr kuɔn, abï ke bɛ̈i, alɔ ka bï ke ya cä gur ke nhïïm piny wenhïïm. Të muk wek wɛ̈t Nhialic. Ku të cïn wek thɔ̈ɔ̈r, ba lueel ë wɛ̈t de ɣɛn, ɛn bï thɔ̈ɔ̈r. But na ye pan Nhialic, David acuk tïŋ ɣɔn. David acï Nhialic lɔi bï ya melik de pan Israel. Go Saul go lɔ ye cök, ku Saul acïn bamde thiëëk. Bamde ye thiëëk Saul. Acï Nhialic lueel ka cï ber ya melik. Ku David, yen ka cïn bamde liu. Go Saul go lɔ David cök. Kɔɔr bï David nɔ̈k. Ë David aye lɔ kɔɔr, ke David ë lɔ bï David bï kar yen, ku ka cie cï David cï bï nɔ̈k, cï lëu näk, lëu David näk. But akën David akën looi kënë. Acï päl Nhialic. Go ŋu yiëndë, ɣɔn cïn bï ya ke lɔ David cök ya, acï Nhialic acï bï cä le nɔ̈k ŋadï tɔŋic. So Nhialic ë läny wek, wek kɔc cï ke lɔi. Ë kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï, na yak naŋ enemies, ke we duɔ̈kkë ë tɔŋ, duɔ̈kkë ye lööm personally ke ye këduön. Ku ba lueel, an bï wëët ë Facebook nyin, an bï ke kɔc akuɔc jam ke, ka ba ke jam yadë, ku ka ba ke läät ë Facebook nyin, ku ka ba ke lɛ̈k wël rac ke yïn, yïn cï ŋadï du riɔ̈ɔ̈k. Ke piɛth kɔɔr Nhialic cï nɔŋ yïn aca riɔ̈ɔ̈k. Mana tu ke yïn cï tɔŋ acä lööm yï tök, ku luel ka ba looi. Kanitha tueŋ ɣɔn ë cï gum arëët. Kanitha ɣɔn yï Paulo ë cï gum. Yï Paulo ë lɔ ka ye ke piëp piny ŋadï nɔm. Ake piëp piny ë kun nɔm. Abï raan waan, bï raan cït ke raan cï thou. Ku na lëk ke lëk ɣɔ̈ɔ̈r, ku jɔt Nhialic. So guɔm atɔ̈. Guɔm atɔ̈. Ku ka lueel Nhialic, ë ladhim bï wɛ̈tde bï dhiac ke leer bï. Acï lëu ba lueel ye köölë, ku lueel lɛ wala ɣɛn, kanitha ba puɔl, acan ɣɛn, an gum, ku maybe kën Nhialic kën dɔc bɛ̈n acan bï kony. Nhialic aye kony ë kunyde. We don't know. But ë ba rɔt gɛi ënɔŋ Nhialic. Ku ba luɔide ba looi cï man ye raanë. Ë kanitha, yen ŋadï, këdäŋ, yen malaikai, en ke kanitha töŋ. Cïn kërɛɛc cï lueel yen. Nhialic amit piɔ̈u në ye kanitha. So acï jäl yök ya kɔcken ka tɛɛr, alueel Nhialic, alueel ëlä, ka ba ke bɛ̈i. Yöŋ cï lo, alueel Nhialic, alueel ka ba ke cɔl humble before you. Ku ɛn aya kan cï jam ë kënë arëët. Anɔŋ dhaman ɣɔn na la tɛ̈r luɔi, ke ɣɛn ye la ɣoi cï kë nɔŋ kërɛɛc ca looi. Ku kënë na loi rɔt ke yïn yï guɔ ŋuɛ̈ɛ̈t. Bï looi cï ke dhiɛ agumut. Agumut na ler ke ye diɛɛr, aye ke ŋadï, aye ke këdäŋ. Ku ka jɔl ku yöŋ. Rɔt jɔ looi thaa thok ëbën. Ku anhiaar kɔc. Aca ye lueel hai ba ciɛ̈t kan mäth raan, ke raan töŋ guɔ le nyuur këde. Guɔ jɔ lum personally. Ca lueel, yöŋ yen a jäl maan ëmënë, yöŋ ca looi. Yöŋ yen en treated alä. Aca raan luɔi kë piɛth ye kööl abï raan dɔl na ë miäk kööl ka lɔ luɔi kërac. A lueel, what is this? Ku ɛn ë kuc Nhialic ë thaa. Aca ye luɔi ɛn a rou adiäk, kalas an cï piɔ̈u ber miɛt. An cï piɔ̈u riääk yï guɔ̈p ba yï luɔi kërac. Yïn lɛ wɛ̈t rac, wɛ̈t na ye raan de that week yïn lë ba rɔt nɔ̈k. Ku kënë akën bï a solution. Akën bï nyaai. The more ban ɣök wän kɔc, the more ben a tïŋ kan ye raan rac. So, na wäär jäl Nhialic bï yök, guɔ jäl lueel Nhialic jäl pïïr bɛ waar ënɔŋ ɛn. Ca lɔ̈ŋ ba kony. Ke kɔc ɣɔn kä, a tïŋ ɛn, an ye paatic, kɔc aa dɔl, ku kɔc aa mit piɔ̈th. Tëdiɛn ë luɔi manë, an lë ba luui nïn ke diäk, nïn ke ŋuan, tëtï ke lɔ bï luɔi lɔ bï thök ke kuɔi. Acan situation apiɛth. Raan ëbɛ̈n adal, raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u. Yöŋu kënë, acï Nhialic acï waar. Situation acï waar. Ke kɔc wën ke röt looi ke ke ye kɔc rac ku ye ke jam ŋɛn, acï ke humble. So yen Nhialic de pan nhial, acie dhururi bï enemy du bï lɔ ku löm tɔŋ ku tem röl. Sometimes he doesn't. Sometimes he does. Sometimes alëu bï looi. Acie raan Nhialic piɔ̈u riääk cï man anɔŋ raan ë cɔl Elica. Elica. Ee mïth yɔŋ na tëëk lë ka yɔŋ ke cɔl bully. Ke dhiɛn na tëëk ke yïn tom bully ku lëlë bɛ̈i alandu ku bɛ̈i wëuku ku bɛ̈i këdun ku, you know, bï terrorize. Tha yek jäl luɔi raan ku raan Nhialic. Atëëk, ee, ka yɔŋ, yɔŋ, yɔŋ. Ɣɔn ë köl të go piɔ̈u jɔ riääk. Min riɛk en piɔ̈u aluel ago köör go bɛ̈n. Go bɛ̈n bï ku ciɛm ke mïthkä. So aköl kɔ̈k ë rɔt looi. Nhialic alë bï piɔ̈u riääk ku luui raan kërac. En ka yen kɔc ke Nhialic, aye ke piɔ̈th, aca raan Nhialic luɔi kërac, ee ke lɔ ku le lɔ̈ŋ. Can cïn kërɛɛc bï tuɔl nɔŋ yïn. Ku cɔɔi piɔ̈u ca lir. Ku thiëc Nhialic de. Bï Nhialic bï ye kony. Ku le Nhialic le looi ë lon piɛth den ë nhial, le bï looi ya. So yen Nhialic de pan nhial, wek kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï ke, ku ye we yɔŋ, ku ye we luɔi kërac, ku ye we lar, ku jël a kɔ̈k rɛc kɔ̈k ye ke lɛ̈k wek. Ë kakë atɔ̈. Acie wek bï pɛ̈i. Ake recorded Bible yic. Yen ke kë cuk tïŋ tënë nɔŋ raan. Kɔc röt cɔɔl ŋadï. Ai röt cɔɔl Judai. But aluel ayek cawatin. Synagogue ke Catan. A kɔ̈k Nhialic ayek ke bï luɔi kërac. Acan bï wɛ̈t Nhialic bï puɔ̈l. Ca tënë nɔŋ kɔc ke, Ku Nhialic anɔŋ kɔckë. So yïn na lɔ wëët ke ye nyic man adë ke ke nɔŋ kɔc bï yïn luɔi mushkila. Na cï kɔc ke shawathin dhatu ka bɔ̈ ke ka lui yïn problem. Jat themselves ke ka bɔ̈ bï yï bï luɔi problem. Të cïn en kɔc ke ja ka bɔ̈ bï yïn bï luɔi problem, cän cï wɛ̈t Nhialic cï bï la bï. But akɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c wën Nhialic. Regardless. Agut cï thuɔɔu. Kën yï Paulo kën ke bï nɔ̈ɔ̈n. Ku abuk tïŋ alë. So Nhialic de pan nhial ë lany ë kɔckë. Ku acie dhururi bï ya kɔc ë wëët ke pɛ̈i. Agut cï kɔc cie wëët. Yïn nɔŋ enemies. Yïn nɔŋ kɔc ka tɛɛr. Ku ë the same situation. Kɔɔr ba lɔ nɔŋ Nhialic. Ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Ku bï Nhialic bï kony. Wɔ ya mɛl. Ë Nhialic pan nhial, wɔ ya mɛl. Nɔŋ amal ë thɔ̈ɔ̈r kënë aŋun tɔ̈ ke, yöŋ kënë aca mal du määr ke yïn kat ke yïn cuk kar cän ba dɔc la bɛ̈i. Cän a yɔ̈ŋ ŋu ke ciɛm. But wɔ ye riɛɛn ë Kërtho yic. Wɔ ye riɛɛn ë Kërtho yic. Ana tɔ̈ Yecu Kërtho kenë yïn, ke yïn tɔ̈ ke yïn rir. So Yecu Kërtho ee raanë, acï bï yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlä kɔc ka tɛɛrku, lueel ka ba ke bɛ̈i ku aba ke tääu yic cök. Ku jël lɛ̈k en ëlä, jël lueel në kë cïn wɛ̈t de liɛɛr piɔ̈ndiɛ̈ cïn ë muk. Alueel ëlä ka bän yïn muk ëkööl ë them. Alueel ka nɔŋ kööl rɛɛc bɔ̈ tënë pinynhom, ku akɔɔr ku buk piŋ apiɛth. Tɛkde cï bɛ̈n ëman, we don't know. But alueel akööl nɔŋ kööl rac bɔ̈. Kööl ben pinynhom ëbɛ̈n ben ye them. Temptation, kööl ben pinynhom ëbɛ̈n abï them, acïn raan bï tɔ̈ ke kën them. Ku them acie kë kɔc yic. Acie easy. Yecu Kërtho ɣɔn lɛn ye them nïn ke 40, ke raan cï ciem, ku cï de pïu. Ku ka lueel, ana tɔ̈ nïn ke dhorou ba cïn cï de pïu kïn thou. Bï kɔc, ŋadï scientist. Lueel nïn ke dhorou abac, ku tɔ̈ kïn cï de pïu kïn thou. But Yecu Kërtho wë lɔ nïn ke 40, ke raan cï ciem, ku acï de pïu. Acie ye kë yen Nhialic. Bï raan de lueel, ai, tɛkde ye kë yen Nhialic. Yen, no, ye raan. Ye 100% human. Ë ta tɔ̈ Nhialic kenë yen. Acuk piŋ, man adë ke jɔŋdït de ɣɛɛr ë tɔ̈ kenë yen. So ë jɔk yen ke yïn en strength. Ku yen ke cɔkda. Na tɔ̈ Nhialic kenë wɔɔk, ke ke wɔ kony ye thaa. Thaa cït thaa ɣɔn cïn Yecu Kërtho la kony. So yen ka cï lueel tën, alueel ke nɔŋ them dïït bɔ̈ pinynhom. Ben raan ëbɛ̈n tɔ̈ pinynhom bï them. Cɔc ca tiɛŋ tënë, ba bɛ kueen. Aba bɛ kueen tënë. Alueel, alueel ëlä, kë cïn wɛ̈t de liɛɛr de apiɔ̈u muk, aban yïn ya muk në thaa themë yïn aya. Thaa bï bɛ̈n bï pinynhom, thaa bï bɛ̈n bï pinynhom lɔ̈ny nhom ëbɛ̈n, bï kɔc them, kɔc ye tiɔp cieŋ nhom. So anɔŋ thaa bï bɛ̈n, bï pinynhom lɔ̈ny, ben pinynhom ëbɛ̈n, ben ye them. Ku na jël thaa jël bɛ̈n, ke Nhialic, kïn kuny Nhialic. Wala na bɔ̈ thaa, bï thaa ke yïn kïn Yecu Kritho cɔl yï piɔ̈u. Na bɔ̈ thaa ke wën Nhialic liu kenë yïn, ke yïn cï lëu ba pïïr. Ku ka cïn kë lëu bï kony. Ku them ayeku anyicku man adë acï Yecu Kritho cï lueel yak lɔ̈ŋ, dun wɔ cɔi them, aye wɔ luɔn kërac. Cän them acie këpiɛth. Jop ë them ɣɔn. Go mïth ke nɔ̈k kedhie, mälde aluɛɛkke, ku tiŋde akuɔc ë thou thonde, but acïn raan cï döŋ. Aye mɛ̈thke, ku mɛ̈thke gokï röt wɛl en, abɔ̈ lɔŋ jɔk. So yen ë tɔ̈ yetök. Akanda ë thaa cït thaa, ye thaa lëu ba lëu yetök. Acï lëu yetök. Ku ka cie thaa lëu bï lueel ku lueel ala, oh, you know, akuɛɛr kuɛt ku abï bɛ̈n, ku ka bï bï jam, ku ka bï kony, ku ka bï yen ala. No, that is not even it. Wɔ jam pïïr wei, wɔ jam käk wei, ka luel keek. Them acie ya them ë guɔ̈u, acie guɔ̈u yen ye bï them, aye wei. Ku them ë wei akɔɔr bï wën Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn. Bï kony ye thaa cït thaa. Na liu kenë yïn, ku acuk piŋ ɣɔn ënɔŋ Petero. Cï Yecu Kritho cï lueel Petero, alueel la jɔŋrac ke thii cän bï them. Ku kënë ye këde concern. Ee concern. Aka cï Yecu Kritho cï bï lueel ku lueel la, ai, an cï lɔ̈ŋ yïn. Because na Yecu Kritho kën lɔ̈ŋ yen, ee cï ŋö yende. Petero acuk tïŋ ɣɔn ë lueel ke dhiau. But acan acï Nhialic de pan nhial, acï kony ye thaa. Ku kënë, ale wɔɔk man aluel athaa abï bɛ̈n. So dun ku löm ke light. Luel aka juiir aya ku ka bï lɔ ku kɛn piny ku lɔ kɔc ŋop ë tijar ku lɔ kɔc dek miäk ku lɔ kɔc lui ku kɛn ka. No. Aluel athaa abï bɛ̈n. So wakɔɔr ba yï nhiɔl guɔ̈r piny ku ba Nhialic thiic bï bɛ̈n ënɔŋ yïn bï yïn bï kony. Tɛ̈ na lɔ thaa bɛ̈n, ke yök yïn, ke yïn cï Nhialic acï juiir. So thaa acie thaa normal. So tɛ̈n, en ke acï Yecu Kritho cï jäl lueel la, ku jël lueel la, alueel la, ɛn bï dac bɛ̈n, alueel ɛn bɔ̈. So acie kë nɔŋ ë gääu. Abï lueel, oh, you know, tɛ̈kdɛ bï ya 100 years from now, 1000 years from now, acie këde nyic ku no. Alueel, ɛn dɔc bɛ̈n. Ku bɛ̈nde acie dhururi bï ya thök pinynhom. Sorry. Bɛ̈nde acie dhururi bï ya thök pinynhom. Ku yïn tadun bïn tɔ̈ tënë pinynhom acie maruf. Ye miäk köölë, wala ye miäk tï. Yen ka yen e lueel miäk köölë acie këdu. Ku miäk tï acie këdu. So akɔɔr ba Nhialic de pan nhial ba dɔc cɔl yï piɔ̈u. Ku bï yï bï kony. Anɔŋ raan të lëu bï jam. Ku lueel, ai, an ë lɔ kanitha, ku Nhialic acie cɔl apiɔ̈u, ka tɔ̈ kënë ɛn, an nyic Nhialic. Anɔŋ kɔn na jam kënë, an nyic Nhialic, an nyic Nhialic. Lakin a tïŋ ka yï looi kek, ka ye tïŋ ke Nhialic aliu kënë kek. But they insist that Nhialic atɔ̈ kënë kek. Yeah, Nhialic atɔ̈, but piŋ wëlke. Yen ke point. Nhialic atɔ̈, but piŋ wëlke. Cuɔr ba wëlke piŋ. Yeah, acïn raan liu Nhialic kënë yen. But piŋ wëlke. Cath tënë wëlke yi. Na cï cath wëlke yi, yen ke yeku lueel. Ba yï piɔ̈u wel. Ba yï piɔ̈u wel ë luɔi rac yic. Ke ye cɔl wel piɔ̈u. Ba yï piɔ̈u wel ë luɔi rac yic. Ku yïn nyic cän ciɛth yïn, yïn nyic kë ye looi. Ye lueth thöör, ye tör ë lueth, kɔɔr ba yï piɔ̈u wel ë tör ë lueth yic. Ye kɔc riëth, kɔɔr ba rɔt wel ë riëth yic. Ye kual, akɔɔr ba rɔt wel ë kuël yic. Ye kɔc luɔp, ye kɔc jam guur, ye raan alop, kɔɔr ba rɔt wel. Ba yï piɔ̈u wel. Të ba yï piɔ̈u wel, ë ba ke puɔl. We just refuse. Yen kënë ke cɔl wel ë piɔ̈u. Ku ba dhuk cieŋ Nhialic yic. You know, wek kɔn nɔŋ mïth, anɔŋ mïth cï gät të wecin. Ku ai la luui ë ka cï piɛth. Ku acie ka cïn wek ke piööc, akën ke piööc. But a la luui ke, acan acï ke la tïŋ nɔŋ mɛ̈thken. But aya ke yɔ̈ɔ̈k päl ke kënë, päl ke, päl rɛɛc. Duɔ̈në la cath kënë ke kɔc kuc. Päl ke ka ye kɔc kuc ke looi. That's the same thing. So yïn wëndu aye yɔ̈ɔ̈k ye bï ke puɔl ke ke kuc, bï piɔ̈u wel ë cän ë kärɛc ke yic. Ku bï la dhuk. Ku na le dhuk, ke bï cieŋ kën yïn ë të piɛth cïŋ yïn thïn. That's the same thing yen Nhialic kɔɔr ënɔŋ wɔɔk. Ne wek kɔc ke piny nɔm, wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th. Wek cath ë rɛɛc yic. Wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, ku bäk dhuɔ̈k we nhïïm nɔŋ ɛn. Wëndu, mɛnhdu, mani, that's how yen ke të ye kɔɔr. Luel mɛnhdiɛ̈ we rɔt ë cän rɛɛc yic ku bär. So it's the same thing. Nhialic de pan nhial aye lueel ëlä, alueel an dɔc bɛ̈n. So yïn acï bï lueel ku lueel ëlä, an tit mi aköl. No, ë köl. Atɔ̈ alueel ke bamdu gur thok, ë bam wëndu aye gur thok. Cɔk abï ɣöör. Wacï bɛ wa cuk ke piŋ ni. Yïn ba bamdu lieu thok. Ba lieu thok, Nhialic bï bɛ̈n ɣöör. Nhialic abï lieu bap thok, bam the opportunities. Akuɔc man cïn e tïŋ, acï Nhialic bɛ̈n ënɔŋ yïn, ë ka anɔŋ ka ke ye yï nuaan, cï man kɔc kɔ̈k, anɔŋ raan de lëbë jam ɛn ë kor ba thiëëk ku riric. Bɛ̈n ala Nhialic le bap lieu yïn thiëëk. Nɔŋ raan de lëbë jam lɛ, ɛn mäldiɛ̈ ya kueer të lɔ bï dïr, na cï dïr lɛ̈k atom riääk. Ala Nhialic bɛ̈n, kënë acï rɔt be looi. So Nhialic ë kɔc kony. Because anɔŋ ka yï luɔi ke kaka. Ba na la Nhialic le bɛ̈n ke bï kony. Bï kony. Nɔŋ bɛ̈u bï ke thiëëk thok. Anɔŋ bɛ̈u bï ke lieu thok. Ënɔŋ yïn. Acie dhururi ba ya raan ë Nhialic, ba ya raan, ba ya abun ë can bï bap lieu thok ënɔŋ yïn. Nhialic në pan nhial raan cï piɔ̈u wel en ëbɛ̈n, raan cï piɔ̈u wel ë luɔi rac yic ku dhuk nɔŋ en, you know, ayen bap lieu thok ënɔŋ en. Ku ke bap, na luɛl en an wɛ̈ɛ̈t yen ëmën ë ke sermon de pei. But ë can ba nyic man ade ke ke nɔŋ bɛ̈u, Nhialic ë bɛ̈u lieu thok nɔŋ kɔc. Ku aye ke lieu thok, cï man ë raan ënë. Yeŋö cï lueel, yeŋö cï raan ë looi, yen bap lieu thok. Alueel raan ë ka kën wɛ̈tdiɛ̈ akën puɔ̈l. Ku akën rin cï jai. Ku riɛɛtde koor. So Nhialic de pan nhial acï jäl lɛ̈k wɔɔk tënë ku lueel lɛ, alueel lɛ an dɔc bɛ̈n. So alueel lɛ kë thiin tɔ̈ kën yïn, alueel muk. Alueel lɛ ɛn bï dac bɛ̈n. Alueel kuak kë tɔ̈ ke yïn arir. Alueel kuak kë tɔ̈ kën yïn arir. Bï cï raan bï göldu löŋ. So manatu, Anɔŋ kɔc göl kɔc lööm. I don't know, but it's probably the enemy. Bï riɔ̈ɔ̈k nɔŋ yïn because of these attacks. I don't know. Acï lueel bï ciën raan bï göldu löm. So I don't know. Yeŋa kë lëu bï göldu löm ëtënë? Ke dhil a raan tɛɛr kenë yïn or this, I don't know. Aba jäl bɛ la tïŋ, aba jäl bɛ kueen. But alueel lë, an bɔ̈, alueel muk. Ën ka cuk piŋ tënë, alueel lë, ɛn bï dac bɛ̈n, kuak kë tɔ̈ kenë yïn arëët, bï ciën raan bï göldu lööm. Ku jël lueel tënë, ajël lueel raan bï tiam. Anɔŋ reward. So Nhialic de paan nhial ë kɔc reward. Alueel raan bï tiam. Alueel raan bï tiam, aba cɔk ye mën de luaŋ de Nhialicdiɛ̈. Ku cï ber kan ya lɔ bï yic thïn. Ku rin ke Nhialicdiɛ̈ aba ke gäär në yekɔ̈u. Ku rin ke paan de Nhialicdiɛ̈, Jeruthalem jöt, man bï bɛ̈n piny nhial ënɔŋ Nhialicdiɛ̈, alueel ku gäär rin jöt cä. Ë reward. Yïn ye riɔu. You know, nɔŋ kɔc kɔ̈k jam ë na bɛn jäl ŋɛk la riɔu miäk kan cï thou, what does, no, Nhialic ye kɔc riɔu man jiɛm wɔ tënë. He gives you stuff. Anɔŋ kɔc cï bɛ̈n America tënë ku aluel ke lɛ ke gamden cïn ke Nhialic gam, luel ke waragɛ ken that kuc ke ke loi röt yïdë. Because Nhialic ë bab lieu thok. Ë Nhialic ë ke looi yen. Kë ye impossible kë riric, acï cak kɔc cï gol aba ya gäi. Ë kënë looi rɔt tëde. Ë Nhialic, ë kɔc reward. Raan kɔc ɣɔn cï Nhialic gam arëët, ku ka bɛ̈n tënë aye ke luel ke kucku wɔ bɔ̈ wudë. Because ë Nhialic, en ke ke reward. Ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ tëtï, acie dhururi bï bɛ̈n tënë bï reward. Ë example ë ke gam. But anɔŋ kɔ̈k cïn ke yïn reward. Ë yïn ka cie ɣoi. But ɛn ayak, ɛn ë dhïth paan ë Jiëŋ. Ɛn ë dhïth paan ë Jiëŋ, ë yï kuɔi man ban bɛ̈n a ciëkic. Ku ë kuɔi man nɔŋ en kë cï Nhialic juiir, acan ba bï kuɛn, ku ba kɔc a wëët të wɛ̈t Nhialic. So Nhialic anɔŋ ka ye ke looi, acuk ke tïŋ acan wɛ̈t rɛɛc, rɛɛc ë wɔ col nyïn, wɔ cie ka piɛth cï Nhialic ke luɔ̈i, wɔ cuk ke tïŋ. Man a yïn cɔk tɔ̈ man ye rɔt yök yïn tɔ̈ të rac, takë nɔm, man nɔŋ ka piɛth cï Nhialic ke luɔ̈i yïn. Ku takë nɔm abï dhiëc kë bï bei thïn. Nhialic de paan nhial amit. Nhialic de paan nhial apiɛth. Akɔɔr bu ya tɔ̈ wën yen, ku bu wayith ya thiëëk piny, ku bu ya daai, ku bu ya piŋ ka ye ke lueel. You know, ɣɔn can bɛ̈n tënë, ja bɛ̈n ku ye laar ë thukulic. Kë nɔŋ kë cuk ke geer, kë cuk thukul geer nɔŋ ɛn. Thukul acuk geer, acuk geer nɔŋ ɛn. Ku ɛn ë nyic käŋ. Ɣɔn nyuɔ̈ɔ̈c ɛn shahada Sudania, nyuɔ̈ɔ̈c ɛn Junub. An cï shahada ca bï bɛ̈i. Anyi kɔc juëc. Anɔŋ shahada. Shahada Sudania. Na bɛ̈i ku jäl bɛ̈n ku ye laar thukul cï tënë. Ka an A yök ku B. Ku jël du piɔ̈ɔ̈c jëk toman. Ë ka kɔɔr thok. Cie ka ŋic ca ke lueel ke. Ka ye ke shawathin. Can cï kë piɛth kɔɔr Nhialic ba looi, aye ke geer. Aye ke geer. Raan kën thukul bï thöl. Na ɣɛn cï jam ɣɔn ku luɛl thukul aba puɔl, ca ber ba la thukul ku ja guɔ puɔl. Ke ka rɛɛc cï ke luɔi ɛn ke. Ke ka juëc ca ke looi ke, ë kën ke lëu luɔi. Ba Nhialic de pan nhial, dhaman dan kuc Nhialic dhatu. But anɔŋ kë cie tääu apiɔ̈u, thöl thukul, thöl thukul, thöl thukul. Ku ka nɔŋ kë ala geer nɔm, jäl ke macakël ke jäl ke röt looi ku ja ke bɛ kuc. Man ade ke ye Nhialic cï kony ɛn, ku man ade ke ye jɔk, yen cï kɔɔr bï thukul looi. So ke ka ke aye ke nyic të cïn bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Acï ke nyic të tɔ̈u yïn rökï. Ë luel ke pial guɔ̈u ɛn, wala ɛn pial guɔ̈u, kana kar ba këdiɛn looi lë ke cï, no, cie pial guɔ̈u de, cie jɔk. Cï kɔɔr bï naŋ kë piɛth looi rɔt tënɔŋ yïn, can nɔŋ kë piɛth kɔɔr Nhialic ba looi. Ku Nhialic anhiaar wɔɔk wɔdhia. En ke kë yen wɔ wɛ̈t Nhialic lueel, acan ba ya bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, bï Nhialic wɔ lieu nyïïn. Na tɔ̈ yïn cï thou, tɔ̈ yïn cï cɔɔr, tɔ̈ yïn cï miŋ, tɔ̈ yïn cï määr, ke cïn kë piŋ. Cakë paan nhial acï kë piŋ. Wël ke Nhialic acï lɔ yï nɔm. Kanitha dhatu yïn cï lɔ thïn. Na ciɛ̈t kï yïn kɔɔr ba lɔ kanitha, ka nɔŋ kë yï pën. Ka cɔl ye dapë ya, yïn cï lɔ kanitha yic ëkööl. But aa ke ka ye ɣet kenë kɔc. Yen ka yen wɔ wɛ̈t Nhialic, yen ka yen wɔ ke share, acan bu jɔk, bu expose ya. Acan aye Nhialic pan nhial ye expose. Acie wɔk, cï man në cïn lueel tënë ku lueel ka nɔŋ cawatin. Kɔɔr bï kanitha riɔ̈k. But alueel lë ka ba ke bɛ̈i, alueel lë ka ba ke bɛ̈i, lɔ ka bï ke nhiɔl tui nɔm. So ke ka ke yen wɔ ke ka ke lueel, acan enemy atɔ̈. Ku enemy acï lëu yï tök. Ku enemy acï lëu ba nyic të kuc yïn Nhialic. Ka ye jɔ cɔɔl ye yïn thaa thok ëbɛ̈n. So Nhialic de pan nhial, alueel na ca këpiɛth looi, wek kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï, piɛŋkë ke lueel. Nɔŋ reward. Alueel yïn, yïn ba cɔ ye mën luaŋ de Nhialic diɛ̈. That's a promise. So duɔ̈kkë dɛ, ku duɔ̈kkë ka tɛɛr kenë kɔc, ca nyiɛɛi wei ke Nhialic cök. Yen ke kënë, acï lueel raan bï tiam. Yen ke kënë, acï lueel raan bï tiam. Alueel lë, let's see, 12. Alueel raan bï tiam, aba cɔk ye mën de luaŋ de Nhialic diɛ̈. A promise. Mën ŋadï? Oh, thoŋ Jiëŋ kaar ba bɛ la kɔɔric. But yen ke lueel mën. The foundation. You know, të yï yïn ɣöndu, të yï ɣöt, anɔŋ kë ye tääu kor në nyin, anɔŋ kë ye tääu rukun nyin, kë bï ɣöt bï mu arëët, bï ɣöt bï cä rir. Yïn bï ya mën. So, alueel, ku cï ber kan ya la bï thïn. There is, alueel yïn cï bï kɔn bɛ ya la bï thïn. That's one. Alueel ku rin ke Nhialic de, abï ke gäär yï kɔ̈u. Ke kaka, ake kar ba ka luɔi research ku ba tïŋ ye ke kaŋö. But abuk ke lööm të cïn Nhialic cï lueel thïn. Ai ka piɛth. Ku aba ke la yöu. Aba ke la yöu. De cïn tiam. They will be waiting for you. So Nhialic de pan nhial, ë wɔ yen luɔi. Ku Ku ke we gël ë kɔc ka tɛɛr. Ku ke dhɔ̈l lieu nɔŋ wɔɔk. Ku ke wɔɔk riɔu. Ë wɔ riɔu. Ku riömde ee kë raan thɛɛr, ku athɛɛr wadë. Acie riöm bï lueel ëlä, yïn cï riɔu ëköölë, ku bɛ rɔt dhuk ba bɛ la luui miäk, ku bɛ ril la riɔu cï käk piny nɔm, no. Ee riöm bï tɔ̈ athɛɛr, ku athɛɛr wadë. Rin ke dhatu aluel bï ke gäär yï kɔ̈u. Aluel raan nɔŋ yïth, kënë piŋ, ke lek jɔŋdït, lek kanitha. So kënë, ë jɔl a yïn, Ayuel, yïn ca tïŋ yïn daai tëwën. Thank you so much. Ayuel Gai Lukuac. Ŋadï duɔn adhil piath arëët tïtï, da yo network duɔn adhil piath arëët Bor. Yïn ke raan töŋ ca tïŋ panda daai complete. Yïn ë go gɔl wën wën ɛn, ku an cï thiɔp ba thök ëmën ku yïn tɔ̈. So, Nhialic kënë yïn Ayuel. Nhialic de paan nhial bï kony ba ke wël ke ba ke piŋ. Bï ke cuɔm yï piɔ̈u. Ku jɔl a wek, wek kɔc kɔ̈k kɛn ke tïŋ. So ke ka le Nhialic paan nhial ke wɔɔk. Acïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Ë kanitha piɛth. Ku ka ye kɔɔr, yeku kɔɔr bï naŋ kanitha ë piɛth yïn ëlä. Ku yïn aya bun, ka ye kɔɔr bï a yïn. Awɛ̈r Nhialic ba muk cök apiɛth. Rin ke Yecu Kërtho ɣɔn, ënɔŋ wɔɔk ëmënë acie mushkila nɔŋ wɔɔk wɔ, especially wɔ Jiëŋ, ku wɔɔk wɔ kɔc tɔ̈ Junub Sudan. Acïn raan wɔɔk threaten wɛ̈r Nhialic. Yïn lëu ba wëët ë cäär yic ku cï raan duk kënë yïn. Yïn lëu ba wëët ë kanitha yic ku cï raan duk kënë yïn. Acan kɔc kuɔ aa Nhialic gam. Lakin ɣɔn thɛɛr paan ë Judai aa ke cï Yecu acï gam. Rin ke Yecu that wa ke cï ke kɔɔr. Ku ka ye ke kɔc cï Yecu Kërtho gam ka ye ke bɛ̈n bï ke bɛ attack. Ku bï ke nɔ̈k. Yen ke ke tɔ̈ tënë. Ai bɛ̈n bï röt looi cï ke nyic wɛ̈t Nhialic, ku bï kanitha bï riɔ̈ɔ̈k. So kanitha, kɔc tɔ̈ kanitha yic, anɔŋ kɔc juëc jam ku luel an cï kɔɔr ba bɛ lɔ kanitha. Can kanitha ë nɔm liääp ku ka cïn ka piɛth ye ke bɛ looi. No, yen ke ke ye Catan kɔɔr. Ë kɔɔr acan bï nyaai kanitha yic. Yïn be lɔ kanitha da, kanitha da ye tïŋ kë piɛth kïn lɔ thïn. But acan acï lë ba lueel ku lueel, ɛn cï ber ba lɔ kanitha. Ke yïn jɔl a ku jɔl a tɔ̈ ba yï tök, ku jɔl ë kɔ̈ŋ nɔm jɔk. Ku cïn të looi yïn thïn. Ba na tɔ̈ ku ye piŋ wɛ̈t Nhialic, cï man piŋ wet tënë, ku cï Nhialic duɔ̈n cï wek kony, ka nɔŋ kë piɛth cï tääu raan piɔ̈u. Ke ka lëu ben jɔk nyic. Nɔŋ kë ye cɔl discernment, ya dɛ kë piɛth arëët. Nhialic de paan nhial ye yen gift. Anɔŋ gift ye yen yïn. Gift lëu bïn kërac tïŋ. Ɛn ayak man ku lar kanitha, ku la kanitha tïŋ. Ku tiɛŋ en ke kanitha rac, ke alëu ba tïŋ. Man en kanitha rac. Ku an cï lɔ thïn. An cï be dhuk thïn. Kë cï rɔt looi ye ɣɔn. An kanitha cän la lɔ thïn. Kanitha la yo. Ku ye tiɛŋ. Raan ë li cɔl ɛn ba lɔ thïn, an kën bɛ bï jam. Ca thok bï der. So Nhialic ë paan nhial, anɔŋ na cï yen gift of discernment, acan ba kërac ba ya tïŋ. Ke yï kony, ke yï kony. Na cï kërac cï yen tïŋ, ka cï lëu ba nyic. Ate yic duɔ̈n, acie kanitha ëbɛ̈n ke ye kanitha tɔ̈, ke ye kanitha ke Nhialic, kanitha kɔ̈k arac. Kanitha kɔ̈k arac. Ku aluel Nhialic kɔc lɔ ke kanitha ke ye piɔ̈nden. That's where their heart is. Acɔk ke lɛ̈k ke ke päl ke ke cï päl. So yïn, Nhialic ee kërë raan ëtök. Yïn bï Nhialicdu aba cɔɔl, cɔɔl ë piɔ̈ndu yic, ku yen ke bï kony. Yen ke bï kony. Atɔ̈ Nhialic kenë yïn ke cïn këdït kɔɔr. Ee yï piööc. Ku yïn lëu ba ya daai yadë, ŋadï, sermon ë Facebook nyin. Nhialic de pan nhial ë wɔ kony, wɔ cï naŋ kɔc kuɔn cï we wël ke Nhialic nyic arëët. Na wëër raan ëmën, yïn lɔ ba nyi piɔ̈u miɛt. Can acï Nhialic acï ke yen nyic. So, kanitha yen ke bän bï jam, ku ke käkä. Nhialic de pan nhial ë yï kony. Të cïn cɔɔl, ku nɔŋ kë lɔ yï kääŋ nɔm, ku nɔŋ kë lɔ yï gëër nɔm, ka kony yïn. Baba ye lieu thok nɔŋ yïn. Akën lieu thok yïn tuuc nhiɔl piny ku läŋ, ku luel kuɔny ɛn, yïn Nhialic de pan nhial. Nɔŋ kɔc kɔ̈k lëu bï raan jam, Nhialic acä yɔ̈ɔ̈k ëlä, acä yɔ̈ɔ̈k ëlä. Ku an kɔɔr ba dɔc lɔ manë. Lɔr ba la naŋ run ke 5, run ke 6 ke cïn kë loi rɔt. Ee kënë, ee kë kɔɔr ba dhuk nɔŋ Nhialic. Ë cï rɔt looi nɔŋ mony kawaja. Cï lueel, cï piŋ nɔŋ kë cie lɛ̈k ke man adë ke bï lɔ South America, bï lɔ rökï jungle, ku bï kɔc ke jungle bï ke lɔ piööc wɛ̈t Nhialic. Thara ë ŋadï de, maybe ye spirit de wala yöŋ. Aluel ke bï lɔ naŋ run ke 2, run ke 3, aluel cɔk a raan bɛ̈n ye lɔ̈m lɛ̈k ka liu. Ku Nhialic jäl thiëëc, Nhialic ca tooc cï jik. Le ɣɔn cïn jäl dhuk nɔŋ Nhialic, je Nhialic thiëëc, je Nhialic lɔ̈ŋ, je thil ku je bɛ thiëëc. Ke yen ba be kënë lieu thok nɔŋ en bï lɔ tëtï. But të nɔŋ kë cï kuɔc piŋ ke tɛk de jɔk. So kɔɔr buk ya careful. Acïn Nhialic cï jäl bï kony. Ë baba cï bï lieu. Ku je londe je looi. Can Nhialic da, ee Nhialic kɔc piɔ̈u, ee wɔ kony. Ee ye ciɛ̈r ke wëët cï bï la tueŋ nhial. But Nhialic de pan nhial ë londe looi, a wëët ë la tueŋ. Ɛn ë cï gɔl wën, wifi, go käŋ rai mäth nɔŋ ɛn, ku thiik rɔt. But ëmën ë dik, an cï piɔ̈u miɛt, awut kë Nhialic, na nɔŋ kë ca piŋ, ke lɔ̈mkë, ku thiëckë Nhialic, bï we juak. Ku yakë lɔ̈ŋ ë wɔɔk. Acän cï raan cïn Nhialic tɔ̈ kenë yen, acï raan liu Nhialic kenë yen. Ku ayakë kuc yeŋa lë ben Nhialic ben wɛ̈tde piŋ. Ee lɔ̈ŋ, yakë lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ ë kueeth, lɔ̈ŋ ë good. So yakë lɔ̈ŋ röth, ku yakë lɔ̈ŋ wɔɔk, yakë lɔ̈ŋ paanduɔ̈n, ku yakë lɔ̈ŋ abun, yakë lɔ̈ŋ ë kɔc tɔ̈ bäny yic, yakë lɔ̈ŋ keek. Cï Nhialic de pan nhial lueel kɔc aa lɔ̈ŋ, buk ya lɔ̈ŋ röth. Raan tök rït alëu bï naŋ ke wɛɛr, lɔ̈ŋde lëu bï naŋ ke wɛɛr. Moses ë ka juëc acï ke waar ɣɔn, cïn lɔ̈ŋ nɔŋ Nhialic ë mïth ke Israel. So lɔ̈ŋ apiɛth arëët. Dunku rëër, na tääc cï ke yïn läŋ, paac cï miäkduur ke yïn läŋ. Nɔŋ këdun cï puɔ̈c wakɔ̈u ke yïn läŋ. Thiëc Nhialic, tääu wɔɔk lɔ̈ŋ yic. Nhialic de pan nhial bï bɛ̈ɛ̈u bï lieu nɔŋ wɔɔk. Bɛ̈ɛ̈u ke wɛ̈tde, bï wɛ̈tde bï laar bï. So, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, gurku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈t dɛɛt nɔŋ yïn Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn ca dhuɔ̈k lɛɛc Baba. Kaidun cïn piɔ̈u ka ɣɛn, kënë ye kuɔc man ben la tueŋ ë ye köölë, but aca juiir Baba Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn thiëëc bï ka wuutkun cï bɛ̈n ëtënë cï ke wël ke piŋ Baba, ba ke thiöŋ ku bï la bï ke cï thiäŋ në wɛ̈tdu. Anɔŋ kë ca juath thïn Baba ke nyaai. Ku na nɔŋ kë piɛth ca lueel Baba ke ye wɛ̈tdu, wɛ̈tdu adönydu Baba. Ke cuɔm ë ke piɔ̈ɔ̈th, ku cuɔm ë apiɔ̈u yadë yïn Yakoba Nhialicdït. Ka yï piɔ̈u në wɔɔk ku kony wɔɔk në ka ye ɣëët kenë wɔɔk. Ka ye ɣëët kenë wɔɔk në pïïric. Ka ye ɣëët kenë wɔɔk në tiipic. Ka ye ɣëët kenë wɔɔk lɔŋ thïn, ka ye ɣëët kenë wɔɔk lɔŋ bei Baba. Ee yïn ë tök yïn ka lëu bï wɔ kony cïman ë cïn malaika de kanitha de Philadelphia. Aca bï kony Baba, ë cïn enemies, aca ke bï bɛ̈i ë cök ku ka bï a submit, ŋadï. Aca bï kony. Yen Bɛ̈nydït kony wɔɔk në ka ye ɣëët kenë wɔɔk. Kony wɔɔk Baba Yakoba Nhialicda athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, enemies ë wɔ geer nhïïm cï wɛ̈tdu cï bï a la bei. Ye wɔ kony në keek Baba. Ye wɔ kony. Acïn raan dɛ̈ lëu bï wɔ kony, ee yïn ë tök, yïn Nhialic de paan nhial. Yen Bɛ̈nydït, awuutku athiëc ɛn ke yï, bï dhuk ɣɔ̈nken, thiëi keek Baba, thiëi ɣöötken, thiëi bɛ̈iken, thiëi mïthken, thiëi wärken, thiëi mïthakɛcken Baba. Athiɛɛi ye tök, athiɛɛi ye tök Baba. Ee yïn të cïn athiɛɛi Baba, ke cïn kë piɛth thɔ̈. Thiëi, thiëi yɛn Baba. Ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ka yï piɔ̈u në wɔɔk. Luɔi wɔɔk ke piɛth ke yï piɔ̈u Baba. Can wɔɔk, wɔ ye rɛɛc looi, ku wɔ ye nhuɔɔmdu daak Baba. But ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ye wɔ päl kärɛckuɔ, ku ye wɔ luɔi ke piɛth ke yï piɔ̈u Baba. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Okay. Wɔ bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke